Sun pha maw, i vekpi in ah. I dam kim tek hia guai? I khut taklam tek lam ni maw le. Shalom. Shalom. Online a te zong khatvei lai. Shalom. Shalom nopna mimal kim tungah hong tung ngiat ta hen. Tuni a diakdiak in ah, Topa Jesu Jerusalem khuapi sungah gualzo in ah, gualzawhna limlai in ah a lut ni, ei leitung mite in i ciangtan ni mate, Palm Sunday ni suh nipi ni, Topan cidam takin ah hong muaksak in ah, ama hoihnate hong musak tua Topa min i phat masa hi. Tua Topa khutbetna tawh pahtawina pia dih ni ei mate guai. Hong hih lai mun a tungsate ahi zong, paipai laite ahi zongin ah, denai pulak sam mah bangin ah, online panin ah hong kikhawm, hong kihel thei a tate teng ahi zongin ah, tuni in ah Topa gualzo in Jerusalem ah a lut ni in, nang le kei Topa hoihna mate, Topa hopihna aw, i za, a thak a i zak ni ahi ngiat ding in ah, tuni in ah i lungsim, i ngaihsutna ahi zongin ah, Topa tungah ki-apna nei nuam hang a, tua mah in ah biaksapna Lai Siangtho kong sim ding a, tua khit ciangin mipi vekpi in dingto in ah, ken hun ap thungetna nei in, tua khit ciangin ah bulletin um mah bangin ah i kalsuan to ding a, bulletin sungah om lo a huam thunget khit ciangin ah, church school te tung panin ah hun a hong hi ding hi hang cih, ken a tomin pulakna ang nei hi ning. Topa kammal simna nei ni. Mihon tampite in ama pai nading lampi ah a puante uh a phah uh, a puante uh na phah uh a, a dangte in nisuh uangte satin lampi ah a na phah uh hi. Excuse me. A mai-a pai mihonte le a nung a zui mihonte awng uh a, David suan Jesu in phatna ngah ta hen. Topa min tawh hung paipa in thupha ngah ta hen. A sang pena um Pasian in phatna ngah ta hen, a ci uh hi. Tuni in ah ken Topa min, Pasian min tawh hong pai Topa in thupha ngah ta hen ka cih leh mipi in i vekpi in ding ni la mate. Hosanna, Hosanna ci ziahziah ding maw? Pasian min tawh hong pai Topa in thupha ngah ta hen. Pasian min tawh hong pai Jesu Khrist in thupha ngah ta hen. Pasian min tawh hong paipa Jesu Khrist in thupha ngah ta hen. Hun apna nei ni. Lungdam ung ei Topa, tuni in ah Topa, Jerusalem khuapi sungah gualzawhna lai-in ah na lut ni tuni in Topa Pasian, nangma hoihnate a thakin kong mu, hong musak khin na hih manin ah tua lungdam kong ko uh hi. Hih na gualzawhna in ah Topa, oh, kote gualzawhna hi a, halleluiah. Na minthanna Topa tuni in a thakin mimal kim tungah Topa Pasian kilangsak ngiat ta in. Hih phatna le biakpiakna sungah nangma ompihna tonpihna om in ah Topa Pasian aw, nangma kammal tawh mimal kim hopihna ahi zongin ah, dam lo mite damna, suakta lo mite tung suahtakna le a kihencip mi kamkhau le tua kol panin ah Topa tolhkhia in ah, aw, suahtakna ning hisak ngiat ta in. Topa, hun geelna khat kim ciat nangma minthanna hisak ngiat ta in. A kihel ding mimal kim khat ciat le kikhawm mimal kim khat ciat nangma vangliatna, nangma hoihna tawh tuam inla, Kha Siangtho na zia na tong bang nong makaih, nong kalsuanpih ding lunggulhin Nazareth khuami Jesu Khrist min tawh na hehpihna khut sung kong ki-ap kong biak Topa Pasian aw. Amen. Praise and worship team te khutbetna tawh muak ziahziah ni ei guai. Halleluiah. Lungdam kim tek uh hia guai? Ok, tuni in ah Jerusalem khuapi sungah Topa Jesu gualzawhna tawh a lut ni ahih mah bangin ah i Topa liansak khawm ding. Amen. Kumpi Jesu ci-in ah tua Topa min phat khawm ziahziah ni. ziahziah ni. I Topa nisim phat ding kilawm Topa hi. A lian bel, a hoih bel, Jesu hi. Mun khempeuh, khempeuh a phat ding kilawm. Mi khempeuh i phat ding kilawm. A lian bel, a hoih bel, Jesu hi. Husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh, phat ding, a ging thei khempeuh tawh, phat ding kilawm. Topa kilawm, kilawm hi. Hey, hey, hey. A min phat ding lak hi. A min phat ding thiang hi. A min phat ding om hi. Jesu min mah hi. A min phat ding, a min phat ding lak hi. A min phat ding thiang hi. A min phat ding om hi. Jesu min mah hi a pen hi. Oh, Topa nang na lian. Nisim min phat ding kilawm. Hun sim min phat ding kilawm. Lian bel, lian bel, Jesu hi. Khempeuh a phat ding kilawm. Khempeuh i phat ding kilawm. A lian bel, a hoih bel, Jesu hi. Come on, husang thei khempeuh. Husang thei khempeuh, phat dingin, a ging thei khempeuh tawh, phat dingin kilawm, kilawm. Kilawm hi, kilawm hi. Hey, hey, hey. A min phat in lam ni. A min phat in ciang ni. Hey. A min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. A min phat in lam ni. A min phat in ciang ni. A min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. Husang thei khempeuh, phat dingin, a ging thei khempeuh tawh, phat dingin. Husang thei khempeuh, khempeuh, phat dingin, a ging thei khempeuh tawh, phat dingin kilawm, kilawm. Phat khawm ziahziah lai ni, husang thei khempeuh, hey, hey. Husang thei khempeuh, phat dingin, a ging thei khempeuh tawh, Jesu kilawm hi, kilawm. Husang thei khempeuh, hey, hey, hey. Husang thei khempeuh, i Topa kilawm hi, amah bek kilawm hi. Kilawm, kilawm, kilawm. A min phat in lam ni. A min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. A min phat in lam ni. A min phat in ciang ni. A min phat in om ni. Jesu min mah lian pen e. Halleluiah. Jesu. Nang na siangtho hi. Na min lian phat cim ngei kei. Tawntung itna nei pa, a kikhel lo itna tawh hong it Pasian. Na hehpihna phatphat hi. Nang na kilawm hi. Jesu nung in man ka nuam pai hi. Minam tawh hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muhte, la khat bek sak thei ding hong kici leh, bang la khat sa zaw diam, hilh lo a dang. Jesu in kei hong it pian dang lua sa. Jesu nung in man ka nuam pai hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nung in man ka nuam pai hi. Jesu nung it a ken zong ka it hi. Jesu hong it a ken zong ka it hi. Ka kha hehpih in tan ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu nung in man ka nuam pai hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nung in man ka nuam pai hi. Kei nangawn hong it hi. Nang na ken hi diam hi lo. Jesu in tanna ka ken thei pah hi. Kha Siangtho in hong kimpih a, hong en tawntung hi. Jesu itna, Jesu nung it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nung it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Jesu nung it man ka nuam pah hi. Eite it pahpah tawi khawm siahsiah ni. Jesu nung it man, Jesu nung it man ka nuam pah hi. Kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu nung it man ka nuam pah hi. Kei nangawn hong it hi. Lungdam ung Topa, nangman kote it in ah, a tawntung a bei ngei lo itna tawh Topa kote it Pasian nangmah kong pahtawi uh hi. Vannopna khempeuh nusia in ah leitung mite a dingin ah hong upkhia dingin Topa kote hong tan dingin nong pai manin na tungah lungdam ung Topa. O nong hehpihnate hangin ah Topa na tungah lungdam lua ung. Tuni-in Topa ka lungsim ka ngaihsutna khempeuh le ka hihna khempeuh tawh Topa nangmah Kumpi Jesu kong pahtawi uh hi. Minthanna khempeuh Topa nangman tang tawntung ta in. Tuni ka hunte uh hih ciang nong zawhpih lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh uh zong Kha Siangtho nangman kithuahpih lai ta in. Jesu min tawh thu kong ngen uh Pa Pasian aw. Amen. Siat in lungkim taka a pia mite bek a pakta hi. Note in a kisam bangbang na khempeuh na sepzawh nadingun hehpihna thupha khempeuh dimtakin a hong pia thei Pa in Pasian ahi hi. Tacia Topa in thupha hong piaksak hen. No le ama ding khinkhiat sumpite ahi zongin, sehsuh ahi zongin, na khempeuh eimah i lungsim ciat ah apna nei ning, lakhit a gingkhiat ngei ning. Vansang bel a om kote biakpa Pasian, nong itna, nong hehpihna, nong kepna ko Shalom pawlpi mi tungah kicing in liatin mit tawh hong musak na hih manin na tung lungdam thu kong ko masa uh hi. A diakdiakin Topa nangmah biakbuk ah kote hong kaikhawm in ah nangmah i phatna teng sasak, nangmah tungah lungdam kosak bek tham loin ah zonsa vaisa khawhsa sung patin ah Topa, siphamte ahi zongin, cippiakna ahi zongin, sehsuah ahi zongin ah nangmah biakbuk adingin ka lungsim sung uh pan ka khenkhiat uh sumte ahi zongin ah piakkhiat theih nading hun pha nong piak manin ah na tung lungdam thu kong ko masa uh hi. Hih kong piak teng khempeuh Topa nangma neihsa, nangma nong piaksa ahih manin ah nangma adingin kong pia kik uh hi. A kipiakhia sum le pai, siphamte a kipan, building fund-te ahi zongin ah, mission fund-te ahi zongin, sehsuahte ahi zongin, cikpiaknate ahi zongin ah Topa, nangmah in a sem a bawl a pia khut lungsim innkuan thupha hong piaksak ta in. A sem a bawlna uh ah Topa, a lawm a gualte i maipha ngah, a tathite uh maipha ngah in ah, amau zangto semsem in nangma hoihna le nangma thuphate a sansuah semsemna hong suaksak ta in. Tuni a kipia thupha sumte le a piate nangman ah nungzatsak ding deih in Jesu min tawh ngap ung Pa Pasian aw. Amen. Phatna biakpiakna hong makaihsak music department-te ahi zongin ah, sumpiapna hong neihsak Sia Sawm Sing, Sia Sawm Bawi tungah nakpi takin lungdam. Satauhzi lam pan thupulakna Pa Thang No hong pai masa uh. Tua khit ciang department dang pan ci ni aw. Hello. Kei hong zaksak ding pen hong tung ding ni nga ni nitak, nai 5 le lang in ah, zi pai ding maw? Ahi thei teng zi pai ding, biakinn ah nai 5 le langin kituah ding cih hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah, Sani ni, thawhkik pawi dawn nang mate, Sani ni gan gawh sawm i hih manin ah, gan go a pai ding, Pa Lang tawh, Pa Zam Pian tawh, kei tawh ko teng thum kician khin in ah, a tua lo a pai hun ngah a pai thei dang ding i om leh zong li le nga bang pha leng cih, gan go ding pen, a hun biakinn ah kituah in ah zingsang nai 7 khawng hi leh a hoih diam maw? Nai 7 khawngin kituah ding ci ni, a phual pen nai 9 lap ding ci in ah, nai 9 ma pen kihong lo ding cih khat hi in ah, nai 9 lap ding. Tua lo, gan go a pai lo ding peuhmah pen nai 10, 10 le lang in ah biakinn ah a gan pen a luang a kipua dingin biakinn ah kibawl ding ahih manin ah, a kuamah peuh mate biakinn ah semkhawm ngeingai ni, bawlkhawm ngeingai ni cih, ken hong zawn le hong zasak hi ngei, lungdam ei. Mi thak i om hial a guai. Siamah Nuampi hong kikhawm zel khin mate, khutbetna tawh thakin muak ni ei. Tulsa pan tha cingte lawm ta. Hih i pakvuite Poland hanga ka mit nuam pha lo ahih cianga mittak ka nuh le ka mit cim pha kei guai. Theihsiam mai vo, laisim zong hi phualbual pian in ah. Dena Satauhzi makaipa mate, makaipipa Pa Thang No hong pulakna om mah bangin ah sep le bawl ding, ni nga ni pen zi pai ding, a dihkah Satauhzi makai teng sung pan a ci nuam hi ngel in te mate, na kithuza un la, pawlcing theithei nuam ei, zi pai zong maw guai. Tua le, Sani ni cianga gan gawhna ah pen nai 9 ah kihong pan ding ci ahih ciang, a hun zui in amau pawlpi gup ah zong update bawl in cin, nai 8 kim pian bangmah in minute 45 khawng kipai maw ei kiang pan. Aite nai 8 kim peuhmah in biakinn pan ding khak zawh ding nuam kha ngel in teh. Tua gan, i gan pen bawng talpi khat kigo ding hi ngemngam mawk ahih cianga a puak nading mate, Pa Lang, hiah Pa Lang, Pa Neng Lang in ah a truck pi a man phaltang kawm ahih teh khutbetna tawh lungdam ko dih ni ei guai. Ina truck khawng mah hong kinei kei le zong tua dan i vaihawm nop ciang i mawtaw dangte a kipua thei lo mawk in maw. Tua zong pawlpi in noptuampih mahmah hi ung, tua cih hong pulak nuam ing ei. Tua le pawlpi lam pan thu zaksak ding, Nu Vung, nu hi kei. Lia Vung Boihte nu. Lia Vung Boihte nu ta tentan kah mate, tu kal kah lai ding. Mai kal ang ciah kik ding, Topan gualzawhna ang piaksak nang mate, thungetna phawk ni ei. Tua lo bel khualzin guai hong kizasak lian le sia siamahte tung khawng pa ka zak loh buang uh zong ko hong thei kim lo ka hih manun mate. A hun lapai kipulak khak lo a om le zong kitheihsiam ni cih upa lam panin ah hong thum nuam ing ei. Tua khit ciang Good Friday ni zan ni a secretary pung pulak um mah bangin Good Friday nitak nai 7 in ah biakpiakna kinei ding a, tua lai mun ah hun tawh kisai pawlpi in la in ah phatna le biakpiakna mate, praise and worship team ten zong tha nung san ding uh mate, pan mun nung lak ding uh cih tua kipulak nuam hang. Tua khit ciang Sani ni, Sani ni nitak pen a diakdiangin khangno ten mate, i kikhop kim thei hamtang ding hahkat ni in ah Sia William Dal, amah pen galkap a tum zawh kum 12 peuhmah tawm pen hi kha khin ngel inteh, experience nei mahmah khat ahih manin ah, aman tentan dan cin amah i hong deihsak thu ama tung panin ah za thei dingin Topan hun pha hong gelsak ahih manin ah Sani ni nitak mate, tua zin a nei di zin cinin mate, ahi panin ah ei North Carolina sungah hiang, hi pan nai 2 phial mah kipai veve ahih manin ah tua aman hun nei, amah tawh hun nei thei ding ih manin zong kikhop diakdiakin i tai nauten i hahkat nang cih kipulak nuam hang. Tua khit teh Easter Sunday ni pen Satauzi ten a hun zui in zong update in cin, kei i upmawhna an nek le dawn pen hih la biakinn biakpiakna man khit teh uh ah nuamtaka nek le dawn neih ding cih hi kha ngel inteh maw. Tua teng le nitak ciangin sia siamahte le upa makai teng ahi zong nupi makaite tawh dammawh thungetsakna nei ding hih manin ah nai 6 le minute 50 ciang biakinn a kingak ding maw. Tua khit cianga tungte pen ei le ei a pai ding hi in ci ei cih pulak sawnsawn nuam ing ei. Ina tun thuzaksakna department dang pan om nawn kei le a zomah a huam thungetna Sia Sum in neihsak dia, tua khit ciang Sia School te a sam hi pah nei le khutbetna tawh muak ni. Ai guai. Mai Nipi ciang duh le duh loh kisai lo bawngsa ne ding hi lian mawk hi na. Lawp um ei mate. Ken thungetna nei ning maw. Topa, tuni-in ah nangmah hehpihna hangin 2026 kum a dingin ah nisuh nipi ci-in ah Topa Pasian aw, a kiciaptehna nangman hunte nuamtakin ah nong zatsak lungdam mahmah ung. Topa, hih lai munah hong pai nuam hi mah napi-in ah pumpi damlohna hang ahi zongin ah nasepna khualzinna hangin ahi zongin ah biakinn, khalam thanem zawngkhalna hangin ah biakinn sung pumpi tawh hong tung zo lo ka sanggam it uh, ka nu le ka pa, ka lawm le ka gualte uh phawk ung. Khua dangah, state dangah um ka sanggam itte uh zong phawk ung. Amaute omna mun ciatah a hih theih bangun online pan ahi zongin ah Topa, a lem kei le zong Topa, tuni-in ah hih bang hun sungin nasep kawm mah in ah, khualzin kawm mah in ah, ahi kawmkawm mah un nangma thu a lungtang sung uah a lung ngaingai dingin ah, nangmah mun pia dingin ah, nangmah in ah a omna mun ciat uah thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tutung Topa Pasian aw, Susi sailak theih nadingin ah tentan kah a pai hi. Nu Dim le Vung Boihte nu ta mahmah zong nipi khat sung ciang bang nong kalsuanpih khin a, kal khat sung nei lai ahih manin ah vai nawngkai om lo-in ah cidam takin ah inn lum lo lum hong tungin sep ding bawl ding mabante cidam takin ah maban a zom thei dingin zong thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah Topa, Pumpi dam lo zawngkhal mimal khat ciat Topa nangmah in ah pumpi damna hatna hong guatsak ta in. Lungsim thanem zawngkhal mite lungsim thahatna hong guatsak ta in. Khalam thanem zawngkhal mite khalam thahatna hong guatsak in ci-in zong hehpihna hong ngen ung. Pawlpi sungah tu laitakin ah ministry, Topa Pasian aw, naupangte kipattahna ahi zongin ah, Topa Pasian aw, a tuamtuam nangma min tawh vai ka neihna uh, nangma min tawh ka kikoih kaihkhopna hun sim khempeuh uah Kha Siangtho nasepna a hun hun ah hong kilangsak tawntung ta in ci-in zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Bek tham lo-in ah tu laitak pawlpi sungah nasem vaikuante, pilna siamna a zongte, kupai nasepte ahi zongin ah, company a nasemte ahi zongin thupha hong piaksak in ah, maipha ngah in ah, cidamin Topa sum le paite muhna ngahna gangin ah, nangmah ngit semsem, lawhcing semsem, nangmah ngit semsem, nangmah zahtak semsem in ah na tate thupha hong pia kim ciat ta in. Nasep tawh kisai, tua a nasep sangin ah Topa Pasian nasep dang a lunggulhte adingin zong nasep hoih zaw nangmah in ah nong piaksak ding un zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Pawlpi min tawh summer sung ahi zongin ah kum khat sung tawntung bawl ding ka neih uh youth camp ahi zongin ah children camp te a kipan, seminar te a kipan Topa eite khempeuh nangmah in Topa a hun hun in ah kote ngaihsutna sangin ah a hoih zaw le a pha zaw in ah gualzawhna, lawhcinna thupha ngahsak ta in. Pawlpi sung panin ah ka khahkhiat uh sum le pai tawh ma ka panpih uh ahi missionary te Topa nangmah in thupha hong piaksak inla, a thanem hun hun ah Topa a hamsat hun hun ah nangmah in ah tha hong guatsak in, nangmah in ah Topa Pasian aw, citak takin ah a sem zo dingin ah a lungsim, a kha, a pumpi uh te nangmah in ah na damsak ta in, lawhcinna thupha zong piaksak ta in. Biakinn ding lunggulh in ah ka om laitak un Topa tu laitakin ah ban lam tawh kisai, sep ding ahi zongin Topa mihing lam pan pawlpi mite mahmah in ah kote i neihsa thatangte mah sukkhia in ah Topa Pasian aw, ka piak khitsa uh thuphate hangin zong lungdam ung. A pia lai ding mimal khat ciat zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni in ah Topa a diakdiakin hih lai mun ah hong kikhawm mimalte lakah Topa Pasian aw, tu kha, March kha sunga suak mimal khat ciat zong Jesu min tawh a thakin thupha ka pia hi. Tuni ciang dong nuntakna hun a kopna sungah na hoihna tampi tak nong muhsak lungdam ung. Jesu Khrist Honpa le Topa in ah a um a sang nai lo mite in Jesu Khrist Honpa le Topa in ah umin sangin piangthak khin hi mah napi in ah Kha Siangtho kimakaihsak lo in ah ci le sa deihna tawh nungta mite Kha Siangtho kimakaihsak in ah Kha Siangtho tawh kidim dingin ah nangmah in thupha hong piaksak ta in. Nupi khin, papi khinte adingin ah zi hoih, zi manpha, pasal hoih, pasal manpha, nu hoih, pa hoihte hong hisak in ah Topa Pasian aw, zi nei nai lo, pasal nei nai lote adingin Topa ni khat ni tak ciangin ah zi hoih, pasal hoih hong piaksak in, leitung nuntak hun sung tantan Topa nangmah in ah na deihna a sem dingin ah nangma minthangsak dingin ah mimal khat ciat Topa nangmah in thupha hong piaksak ta in. Tuni ka hun ciaute hih ciang nong kalsuanpih mah bangin ah ka neih lai hun khempeuh uah zong mimal kim lungsim ngaihsutna nangmah in uksuk inla, hih sung, nangma sung, nangma tungah lungsim pia zo nai lote ka lungsim uh, lungsim kongkhak hong in ah Topa nangmah in ah Kha Siangtho a lamdan suak taktak in ah mimal kim tawh na nong sep ding utin zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Hih ciang nong kalsuanpihna tawh lungdamna thu ko-in sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Church school te idea mate khutbetna tawh muak nei guai. minthanna le pahtawina tang ta hen. Tukik nai kei lailai nei guai. Pasian kammal Lai Siangtho simkhawm ni maw? Tuni Kungte Lai Siangtho lungdamna Marku a lian 11 a neu 1 pan 10 kikal simkhawm ni. Khat, nih, thum. Amaute Jerusalem khuapi tawh kinai Olive mualah a um Bethphage khua le Bethany khua ah a tun uh ciangin Jesu in a nungzuite nih sawl a, na mai uhah a um khua ah pai unla, tua khua ah na lut uh ciangin kuamah tuan ngei loh nai khaukhihsa a um thakhat in na mu ding uh hi. Lano khau sut unla ka kiangah hong paipih ta un. Mi khatpeuh in bang hangin hih bangin hih na hi uh hiam hong cih leh, Topa in a deih hi ci le uh teh, amau in thakhatin hong khah ding hi, ci-in a vaikhak hi. Amaute pai uh a, lampi ah inn kongkhak mai-ah lano khat kikhihsa a muh uh ciangin a khau a sut uh hi. Tua santakah a ding kimkhatte in, bang hangin khau sut na hi uh hiam a cih uh ciangin, Jesu in a vaikhak bangin a gen uh a, tua mite in a khah uh hi. Amaute in lano Jesu kiangah paipih uh a, a tungah amau puante a phah khit uh ciangin Topa a tuangsak uh hi. Mi tampite in lampi ah amau puante a phah uh hi. A dangte in lo lai-ah singhiangte satin a phah uh hi. A maipai a nung a zuite in, Hosanna, Pasian min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. A hong piang ding i pa David gam in thupha ngah ta hen. Sunsang belah Hosanna ci-in a kiko uh hi. Lungdam ei, mipi vekpi in ah tukik ni. I simkhia Topa kammal Lai Siangtho, Topa in thupha a piaksa a kammal Lai Siangtho tuni in eite tanciat a ding Topa in a thakin thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi. Denin Satau i committee te kiang pan thu hoih za hang ei mete guai. Kum sim, kum sim a i neih thawhkik ni ciangah i nek ding mete, gan go ding cih ahih manin, Charlotte khua sunga um pawlpi mi a neu pen pan a lian pen dong cidam taka i kihel theih nang le mundang khuadang a omte zong, cidam taka Charlotte ah hong ciah kim in ah, thawhkik ni a dawn kim thei dingin i umna ciat ah Topa in kembit ta hen. Hih mun panin ah zong khuadang a um, mundang a omte hong sam ung ei, khualzinte zong na omna pan un ah hong ciah un cih zong, Jesu min tawh kisam hang ei. Tuni in ah, nisuh nipi ni ah, i thulu dingin ah bang teel ka hiam cih leh Topa in deih hi, Topa in deih hi cih thulu hong teel ing. Kum sim, kum sim in ah, kum khat in khat vei ta i neih ahi, ei thu um mi Khristiante a dingin ni thupi mahmah ahi, Palm Sunday mete nisuh nipi ni, tuni Topa in hun manpha le hun kilawm ngahsak in, 2026 kum, nisuh nipi cidam taka hong dawnsak i biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. I gam i leitang khawnga um hi leng, nisuh hiangte kitawi-in, tua hi kei leh nisuh hiangte i biakinnte a kizem in ah, tua tawh nisuh nipi ni kidawn a, i Topa Jesu Khrist leitungah mihing in ah hong pian a kipan, gualzawhna tawh, khatvei bekbek gualzawhna tawh, gualzawhna tawh a kalsuan ni, gualzawhna tawh Jerusalem khuapi sung, gualzawhna tawh Jerusalem biakinn sung a lut ni tuni hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni a kipan Palm Sunday i cih mah bangin ah nisuh nipi ni, tuni panin thawhkik ni, Saturday ni, mete thawhkik ni tun ma Saturday ni kikal dong, gimthuak kal ci ni in ah, Holy Week a ci zong um in ah, Passion Week a ci zong ki-um a, i Topa Jesu i gimthuak kal hi in ah, tua ciangin ah biakna tawh kizui-in pawlkhat ten i Topa Jesu Khrist i gimthuak kikal, a beisa hun khat a kipan tuni kikal dong ci ni, ni bangzah hiam khat bang sa bang kine lo in ah, i pawlpi sungah sushi nei pawlkhatte bang busy mahmah kha ding mete, a beisa nungsung teng ci ni in ah, sa pawlkhat in ne lo in ah, Jesu Khrist thuaksakna hangin sa a ne lo pawlkhat ki-um a, tua bangin ah i Topa Jesu Khrist in leitungah mihing bangin piankhiat ni a kipan haksatna ahi zongin ah, simmawhna ahi zongin ah, mite kosiatna, Farisai mite, Sadusi mite, mipilte i langpanna, lehpanna le tua khit ciangin ah, a Pa na a sepnate ah na lamdang tuamtuam tampi semin amah a um a zui pawlkhat umin, a na lamdang bawl a mu nuam a zui pawlkhat um a, tuate hun tampi takte sung panin tuni in ah ahih leh i Topa Jesu Khrist gualzawhna lankha in ah gualzawhna tawh lapita lano tungtuangin Jerusalem khuapi sung a lut ni na na hi hi. Hih in ah bang lak a hiam cih leh khatna ah, kamsangte i gen kammal a tangtunna hi cih kimu thei hi. Tua kamsangpa i kammal bang hiam cih leh, Zekhariah kamsangpa in bang na na prophet napi uh khol hiam cih leh, Topa Jesu i pian ma kum 500 lai, kum 500 val lai in ah kamsang Zekhariah in, Zekhariah a lian 9 a neu 9na ah bang na na, a mun sim ning maw, bang na na ci hiam cih leh, Zion mite aw, nakpi takin lungdam un. Jerusalem mite aw, lungdamin awng un. En un, na kumpipa uh hung pai hi. Amah gualzawhna tawh hung pai hi. Ahi zongin kiniamkhiatna tawh hung pai a, sin nai loh lano tungah hung tuang hi, ci. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kamsangte i kamsanna a tangtunna hi. Tunin Jerusalem khuapi sungah i Topa Jesu Khrist sin nai loh lano tungtuangin ah, lapita lano tungtuangin paina gualzawhna ngahna in kamsang thuciam lui-a thute a tangtunna hi ci a masa penin ah gen nuam hang. Tua in ah bang hiam cih leh, Lungdamna Mate a lian 24 a neu 35na sungah, van le lei a mangthang zongin bang ci ta, ka kammalte maimang ngei lo ding hi, a ci i Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Kamsanna tampi tak hua hun peka a tangtung khin umin, tuni dong a tangtung tung lai um a, hong tangtung lai ding hi. Halleluiah. Pasian kammal lei-ah a mawkna in ah kia lo a, Pasian kammal, hua hun lai peka kamsangte kamsanna hong tangtung khin pawlkhat umin, hong tangtung lai ding pawlkhat um lai hi, ci zong gen nuam hang. Tua khit ciangin ah, hih nisuh nipi tawh kisai-in ei Khristiante a dingin ah, a thupi mahmah ni hi, ni khat hi ci-in ah i gen mah bangin, pawlkhatte le a ni kitat matin a ni kiciamteh thei ei guai. Gentehna in ah, Christmas mete, Christmas bang hi leh leitung gambupi theihpih ci ni. Leitung gambupi in ah, December 25 ni pen Christmas Day ci-in ah kiciamteh a, tua ni lian ah a bawl pawlkhat umin, tua ni lian ah a bawl lo zong pawlkhat ki-umin, ahi zong a ni kiciamteh in calendar i et ciang kithei pah hi ei guai. I en kei zong i lungsim khat ah, aw, Christmas Day, Topa Jesu Khrist hong suah ni, lungdam bawl ni, December 25 ni ahi ve ci-a kithei khin pah e. Ahi zongin ah tuni a Palm Sunday, nisuh nipi ni ahih leh bangci ciapteh ding i hiam cih leh, March kha 22 ni le April kha 25 ni kikal sung teng a ci. Tua kikal ah kha lik ni ci ei guai, kha lik a thei lo i om na guai. Full moon maw, a lahpih ni, lahpih ni khit zawh a nipi masa penpen ahih leh thawhkik ni, Easter Sunday mete, Resurrection Day, thawhkik ni hi-in ah tua thawhkik ni i mai-a Sunday pen Palm Sunday tuni-a i dawn, a nisuh nipi ni hi cih tuni-in ah a thakin kigen nuam hang. Tua ahih manin tuni-a i gen, i Topa Jesu Khrist gualzawhna tawh hong lutna in ah, den a i gen khatna ah Thuciam Lui sunga kamsangte kamsanna a tangtunna hi a, nihna ah i Topa Jesu Khrist pen kilemna kumpi, kiniamkhiatna tak tawh hong pai kumpipa ahihna a tangtunna hi. Kumpipa ahihna hong lahna hi ci-in ah gen nuam hang. Tua ahih manin tuni-in i Lai Siangtho simna sungah i et ciangin bang kimu thei hiam cih leh, Lungdamna Marku a lian 11 a neu 1 pan 10 kikal sung tuni-a i sim a, ahi zongin tuni-in ah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, hih i Topa Jesu Khrist gualzawhna tawh Jerusalem khuapi sung a lutna in ah, hih Gospel li teng mete, lungdamna thubu li teng, Mate, Marku, Luka, Johan teng in a li in ah na ciamteh hi cih gen nuam hang. Bangci bangin ciamteh hiam cih leh, khatna ah lungdamna Mate a lian 21na sungah zong lungdamna Mate in na ciamteh a, a nihna ah tuni-a i sim ahi lungdamna Marku a lian 11na sungah zong lungdamna Marku in na na ciamteh hi. A thumna ahih leh lungdamna Luka a lian 19na sungah zong, Luka in ah na na ciamteh a, tua ciangin ah a lina ah lungdamna Johan a lian 12na sungah, Johan in ah na na ciamteh in, lungdamna li teng in a vekpi in ah a na ciapteh, Jesu Khrist gualzawhna tawh Jerusalem khuapi sungah hong lutna na na ciamteh hi ci-in gen nuam lai hang. Tuni in ah i Lai Siangtho simna ah i lut ciangin, tua Jerusalem khuapi sung hong lut ma deuh in ah bang thu hong piang hiam cih leh, Topa Jesu in ah nungzuite nih a mai-a khua ah pai dingin ah masawl hi ci-in ah kimu thei hi. Tua takah bangci bangin ah kimu thei hiam cih leh, a neu khatna i thulu nuai-ah bang gen nuam i hiam cih leh, Jesu in ah lano zong masa hi cih thulu gen nuam hang ei guai. Lano in Jesu zong masa lo a, Jesu in ah a tuat nading lano zong masa hi. Halleluiah. Tuni in ah tua mah bangin ah nang le kei zong i biak Topa'n zong masa hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. A neu nihna bang ci hiam cih leh, mai-a a um khua ah va pai un. Khua na tun phet un kuamah a tuan ngei nai lohna lano khat khau a kikhih na mu ding uh hi. Hong sut unla hong kai un, ci Topa'n minthanna ngah ta hen. Guai, Jesu in bang ci ta, mai-a um khua va pai un, va zong tawm un, va kawm un ci lo hi ei. A pai nading mun uh kician sitset a a thei i Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuuno umna mun a tel sitset i Topa ahih mah bangin, tuni in ah thu um mi nu le pa, u le naute, tuuno a mu a tel, a umna a tel mah bangin ah nang le kei hong tel i Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Thu um mi nu le pa, u le naute, tuuno umna tel taka a theih mah bangin ah nang le kei i umna mun, i dinmun, i ngaihsutna, i bahuah, bang ngaihsutna, bang khansa, bangci banga nungta cih na khempeuh hong mu hong tel i Topa hi. Topa'n minthanna ngah ta hen. Lungdamna, sorry, Late nambat 139 tang khatna panin leng bang kimu thei hiam cih leh, Topa'n guai, Late lai-at pan bang na na ci hiam cih leh, Hua tui thuk sung pen munah bu leng zong nang na um a, a sang mahmah mual dawn a kahto leng zong nang na um hi. Ka upna khempeuh nung mu hi ci a. Tua bek tham lo inah ka nu gil sungah ka pianna ma pekin nung thei a, ka nu gil sungah hong kikhuih tuah laitak in zong, hong kiphan laitakin zong nang nung thei a, nangmah tawh, nangman nung phan hi, nangman nung siam a, nangman nung bawl hi ci hi. Topan minthanna tang ta hen. I phatna la sungah bang ci ta guai, worship la sungah, bang a le, ka sung le ka pua entel in nung thei hi. Gamlapi panin ka ngaihsut nung thei hi ci e mete guai. Tuninah i sung i pua, ka sung le ka pua entel inah nung thei hi ci ei guai. Gamlapi pekah i um hun na lengah hong mu hong tel i Topa hi mawk hi ve aw. Halleluiah. Tuninah nang le kei dinmun tel Topan nang le kei, tuno mah banginah, tuno a zat nawh mah bangin tuninah eiteng zang nuam i Topa hi. Topan minthanna tang ta hen. Oh, sorry ei, lano a zat banginah Topan eiteng zang nuam hi cih tua kigen nuam hang. Tua hi mah bangin tuninah eiteng it man bekinah vantokhum nusianah leitungah hong piangin, leitungah hong pai-in haksatna tampi tak thuakin, na lamdang tampi tak bawla, tunin Jerusalem khuapi sungah gualzawhna tawh a lutna inah i Topa Jesu Khrist in nang le kei ngitna man bekbek hi ci-in a thakinah kihanthawn nuam hi hang. I tawp lo a ngit i Topa hi. Halleluiah. Tuninah, dena worship sungah i sak la um mah banginah, Jesu nung it man ka nuam pha hi, kei hung it hi, kei hung it hi. Jesu nung it man ka nuam pha hi, kei nangawn hung it hi ci e mete guai. Ei nangawn ngit i Topa hi. Halleluiah. Topan minthanna tang ta hen. Guai, it tak lo hi hang ei. Khat veivei ciang maw, ken i ka tate khawng thu ka hilh ciang hilh zel e. Thu ka hilh ciang bang gen thei ka hiam cih leh, ko, ei khang masate a dinginah a tampi tak upna tawh kalsuan ahi zonginah, Topa i it mahmahna le Topa hong it mahmahna tampi takin i thei khin a, khangthakte a dinginah tuninah bang message puak nuam ka hiam cih, gen nuam ka hiam cih leh, nu le pate hi ta le leitung i nuntakna ah haksatna tampi tak um hi ei guai. Tua haksatna sungah kidiah cipinah, tua haksatna sungah puk cipinah hi leng, Jesu nei lo hi leng, Topa ngitna thei lo, tel lo hi zen leng guai, a puk cip ding hi mawk hang e. Aina, haksa lua leitung nuntakna, Khristian nuntakna pen, ka gen thei zel mah banga pak kiphahna lampi kitawn hi lo e. Aina, tua hi cianga haksa mahmah nuntakna i tuah hun um ding, a nuam haksa bekbek tuak ding ci-a thangpia hi lo hi ngei guai. Nopna zong tuak mah ni, ahi zong haksatna thuak dinga kigingkhol ding hi hang ei. Tuninah khangthakte maw, tulaitak, i lawm it, ahih kei leh i lawm ngaih pente tawh zong senpi kha mah ni. Khatvei ciang i relationship broken kha thei ding hi ei guai. Tua hun cianga ding na tawm kiging sam ding hi hang ei guai. Tua hun na tawmah, i lawm ngaihte in hong khen hun, i broken heart hun laitak na lengah i tawp lo a ngit i Topa om hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua dinginah guai thang pe nuam i ngei khangnote. Tuni tu laitaka na khansau bek hi ei. Mailamah khangnote in, na lawm it, na lawm ngaihte bek uh hi lo lai. Marriage ta ding, innkuan bawl lam leucin maw, Khristian innkuan nuam i hih theih nang, nupa kikalah, a kibang lo nih a kigawm khawm, a kibang lo nih khat a kigawm khawm ahih man haksa mahmah ding hi ei guai. A kilem hun um ding, a kilem lo hun tam veipi tak um ding. Tua hun ciang maw, Topa liansak ni, halleluiah. I tawp lo a ngit i Topa hi lamte phawk ni. Tua hi kei leh leitung nuntakna ah, leitung thu le leitung nek le dawn ahi zonginah leitung Lungnopna ah lut ni ci leng i nuntakna a sia dinmun, a niam pen dinmun kitung thei ding a, ahi zongin ah it tawp lo a hong it Topa, aw Topa in ka sung ka pua a tel ve leh, tuni a thupiang dingte na leng hua hun lai pekah a thei khin ka Topa hi ei ci-in ah Topa tungah a kinga zo thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah a nihna bang gen nuam i hiam cih leh, lano maw guai, a nei um khin hi ei. A neu thumna ah ei Lai Siangtho simna, denin Mate, Marku, Luka, Johan Gospel li, lungdamna thubu li tengin gen hi i cih mah bangin, ei i sim tuni-a i sim sungah mi khat a neu thumna ah bang ci hiam cih leh, mi khatpeuh in bang hangin tua lakhau sut na hi uh hiam hong cih leh, Topa in deih hi, hih lai mah ah kong kaikik pah ding uh hi, ci-in gen un a ci hi, ci. Mi khatpeuh in ci hi ei guai. Lungdamna Luka in ah bangci bangin na at hiam cih leh, Lungdamna Luka a lian 19 a neu 33na hong sim ning. Lungdamna Luka a lian 19 a neu 33na ah, a lakhau a sut laitakun, la neite in bang hangin sut na hi uh hiam ci-in a dot ciangin, a neu 34na, Topa in deih hi, ci-in a dawng uh hi, ci hi ei. Lungdamna Luka dena i simin, mi khat in, mi pawlkhat in a muh ciang ci. Ahi zong Lungdamna Luka a lian 19 a neu 33 tua i simna, la neite in bang hangin tua la sut na hi uh hiam ci ei guai. La a neisa khat na na um hi ei guai. Tuni in ah thu um mi nu le pa u le naute, a nei khin um cih Topa in thei a, ahi zongin ah Topa in pai unla tua lakhau va sut un ci hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Tuni in tua la ahih leh a nei um in, a neite in na na khih sawnsawn hi ei guai. Dawimangpa kol sungah tangin, dawimangpa sal sungah i um laitakin ah, tuni in ah bang khau in khih hiam? Ahih kei leh dawimangpa neih Satan khut sungah i um laitakin ah Topa in ama kiang zuan dingin ah nang le kei Topa in deih hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah leitung i nuntakna dena ka gen mah banga haksatna tampi tak um, leitung thupiangte ahi zongin ah, thuhoih la hoih i zak ding sang thuhoih lo la hoih lo vive kiza ta e, leitung bei kuan nai lo mahmah ta. Innkuan sungah ahi zongin ah i mimal nuntakna haksatna tampi tak tuak kha ding. Tuni in ah lano a kikhih khau a cih mah bangin, a kikhih khau Topa in nungzuite nih a min gen lo hi. Nungzuite nih a sutsak mah bangin, Pasian nasemte ahi zongin ah, thu umsa piangsak, piangthaksate, tuni in ah nang le kei a kikhih mite a sutkhia dingin ah Topa in sawl hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. I nisim nuntakna ah lano a kikhih mah bangin ah bang khau in khih hiam? Lungkhamna khau in khih hiam? Ahih kei leh business neite, i business in khih kha hiam? Ahih kei leh khangnote, i lawm ngaihnu, i lawm ngaihpa in khih kha hiam? Nupite, i pasal in khih hiam? Papite, i zi in khih hiam? Ahih kei leh i ta thumang lo khat in tunin i lungsim khih kha hiam, nu le pa u le naute? Tua a phel dingin ah Topa in deih hi. Halleluiah. Topa in phel nuam hi. Tua a phel nadingin ah a kammal Lai Siangtho tawh zong nang le kei in phel thei a, ahih kei leh thu Pasian nasem mite, siate, siamahte zangin zong Topa in phel thei in, ahih kei leh nungzuite nih mah bangin ah thu umsa mi, piangthaksa i lawm i gualte tungtawnin zong Topa in nang le kei i kikhihna khau hong phel nuam hi. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni sun hunah bangin khih hiam, nu le pa u le naute? Bangin nang nei a, bangin nang khih hiam? Tua kikhihna khau panin ah a suakta dingin ah Topan tukum 2026 kum nisuh nipi i dawnna sungah mimal kim khat ciat Topan i kikhihna khau panin ah a suakta kim ciat dingin Topan mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciangin ah, tanglai in ci ni in ah, Judah mite i ngeina bang um hiam cih leh, Judah mite in a ngeina vuah kumpite in gal a sim uh ciang, gal a do uh ciangin ah ahih leh sakol tung tuangin ah gal do in ah gal sim hi ci. Tua kumpite in sakol tawh gal tuangin ah gal sim in ah gal kuan uh hi ci. Ahi zongin ah gal kisim laitakin ah tua a galte tawh kilemna a bawl nop uh ciangin ah sakol tung tuangin ah hong pai nawn lo in ah la tung tuangin ah kilemna a bawl theihna, gal khat le gal khat, gam khat le gam khat, kumpi khat le kumpi khat in ah kilemna a bawl nop uh ciang la tung tuangin ah kilemna hong bawl uh hi ci hi. Tua ahih manin ah i Topa Jesu Khrist in tuni, tuma kum 2000 val lai in ah Jerusalem khuapi sung a lut ding ciangin ah lapita lano tung tuangin ah hong paina in ah, tua hun laitaka Judah mite lungsim lawngin ah kilemna kumpi hing ci-in ah, kilemna kumpi, daihna kumpi ahihna lim lai-in ah hong pai i Topa Jesu Khrist hi ci-in ah tuni in ah gen nuam hi hang. A thumna ah bang gen nuam i hiam cih leh, i thulu ah i Topa'n deih hi ci. Topa i deih lano tuni in ah gen nuam hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh, i Lai Siangtho simna mah bangin ah, guai Topa'n deih hi a cih ciang a neite in phal mawk hi ei. Tuni nu le pa, u le naute, i tate khat Topa'n deih hi ci-in ah hong kisam leh i phal ngam tam? Ken ngaihsun e, nung bang kha lai-a le i sanggamnu Aussie pan a hong pai Kim Boih hong pai lai mete. Tua hong pai lai-a amah mission pai ding e, ken ngaihsunsun e, nungak no khat mission pai ding, gamdang mundang theih ngei loh gamah pai ding. Ka pa uh kiangah zong dong e, i tanute tua dan a Pasian nasem dingin ah hong kipiakhia ding hi leh i phal tam ci ngeungau e. Ka lungsim sungah ngaihsun thei zel. Ko hun lai ci-in ah, ka pianthak khit uh ciang vua, 1995 kum ka pianthak khit ciangin ah, khamangthang veina Topa'n guan ahih cianga, khamangthang vei cih taka vei, Lai Siangtho sang ka man ciangin ah mission kum khat va pai e. Tua ka ngaihsut ciang, ken ka veina tawh vei ngeungau in a pai, ahi zongin ah kei nei, ka nu ka pate in phal bang, ka ngaihsut, tuhun ka ngaihsut ciang, ka tate tua danin ah khamangthang vei ding kalsuan ding hi leh ka phal tam maw cih khat question um den kei e. Ahi na, i tate ki-it lua, Pasian ta, Pasian kawm ahi lam khat veivei ciang kimangngilh, ei a kisa kha thei e, ahi na. Tua khit cianga kei bek hi lo, ka u Khawl zong 2000 kum a mission va pai lailai e. Tua khong ka ngaihsut ciang, nu aw, i nu i pate khong in phal zen e. Nunga i sanggamnu zong a nu a pate in gamdanga mission pai dinga phal cih khong i ngaihsut ciang, tuni nu le pate lungngai ni, i tate Pasian nasem dingin ah, mission dingin ah, veina nei in ah kuankhia ding hi leh i phal ngam tam cih khong ka lungsim sungah hih Lai Siangtho, hih tuni-a i gen Lai Siangtho tungtawnin ah tuuno a neite in guai, Topa'n deih hi a cihte phal mawk hi. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Tunin ei ngiat zong Topa dinga a kiphal nu le pate i hih nang le i tate, i sanggamte, i innkuanpihte Topa dingin ah a phal, a piakhia ngam thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang maw guai, a lina ah tua lano a neite in a phal khit ciang, tua lai-in ah ama utna peuh a tai lo hi ei. Topa a tungah tuan ciang, tua Jesu Khrist i thu mang mawk hi. Halleluiah. Topa'n minthanna le pahtawina tang ta hen. Jesu Khrist i neihna ka ahih leh maw guai, piangthakte, tua i neih Jesu Khrist i deihna bangah a nungtate hi mawk hi hang ei. Khat veivei ciang mihing hih man i mihing hihna, i ci le sa deihna a lut hun um kha inteh. Ahi zongin ah Kha Siangtho deihna banga i sunga om Jesu Khrist Kha Siangtho i deihna banga a nungta siam thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua lano, tuni-a i simna a neu 7na bang ci hiam cih leh, Jesu kiangah a lano tunpih uh a, a lano tungah a puan uh phahin a tungah Jesu a tuang hi. Mi a tungah Jesu tuangin ah tua Jesu i deihna munmunah va pai-in a kim a pam a om mite in Pasian min phat uh ei guai, dena i kitangkona mete Pasian min phat ziahziah uh hi. Tua ahih manin ah nu le pa, u le naute, piangthaksa thu um mi mimal kim khat ciat tuni in ah i nisim nuntakna ah ei ci le sa deihna banga a kalsuan dingte hi lo hanga, Jesu Khrist i deihna banga a nungta ding, i nisim nuntakna, i Khristian nuntakna ah Topa in bangci banga nungta dingin a hong deih a, Topa in bangci bang kammal zang dingin a hong deih a, Topa in ka gamtat ka kampauna i silh le tena kipan Topa i deihna bang, thu um lo mite tatzia, khawlzia banga nungta dingin ah Topa in deih lo mawk hi. Tuni in ah tua Topa i deihna bang, Jesu Khrist i deihna banga a nungta, a gamta, a kampau thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A ngana le a tawpna bang gen nuam i hiam cih leh, mipite in Pasian phat uh hi ci ei guai, a neu 8 pan 10na ah. Mi tampite in ama pai nading lampi ah a puan uh na phah uh a, mi pawlkhat in lo lai panin a sat uh sawlpangte na phah uh hi. A neu 9na ah, Jesu mai-a a pai mite le a nunga a zui mite in Pasian phat un, Topa tangin a hung pai mipa Pasian in thupha pia ta hen. A neu 10na, a hung tung ding i pu David ukna Pasian in thupha pia ta hen. Pasian phat un ci-in a awng uh hi, ci hi guai. Tuni in ah nu le pa, u le naute, tua Jesu Khrist a neih khit ciang lano tungtuang in ah, lano tungah Jesu Khrist a tuan khit ciang mite in Jesu Khrist phat ziahziah mawk uh hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Jesu Khrist a phat uh ciangin ah tua lano pai nading lampi ah a puante uh phah a ci ei guai. A puan hoih pente uh phah in ah, dena i gen nisuh hiangte tawi in ah, tua sing hiangte tawh Pasian min phat un, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen ci-in ah awng ziahziah mawk uh hi. Tua ahih manin ah tuni in Jesu Khrist i neih nak ahih leh i tunga tuangpa, i neihpa thu mang le hang in ah, i neihpa tua Jesu Khrist a kipahtawi leh nang le kei in zong pahtawina ngah hi hang. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua khit ciangin ah hih lai tengah bang gen nuam lai ka hiam cih leh, Hosanna, Hosanna ci-in ah kiko ziahziah uh hi guai mipite. Mipite tua hun laitakin ah Judah mite bang dangtak uh, bang gilkial uh, bang lunggulh uh hiam cih leh, tua kumpi Jesu Khrist hong pai cih thu a zak uh ciangin na lamdang a sepnate zong mu ei. Tua in ah leitung nainganyi a uk ding, leitung a uk dingin ah hong pai Jesu Khrist sau ahih manin Judah mite tua hun laitakin ah Roma kumpi ukna nuai-ah haksa mahmah, genthei mahmah uh, tua panin ah hotkhiat ding a lunggulh, a gilkial, a dangtak mahmah laitak uh ahih manin Hosanna ci-in ah a kiko uh ciang, kote hong hun in, save us now ci-in ah, Topa aw, tuni-in ah kote hong honkhia in ci-in ah a kiko ziahziahte uh hi mawk hi guai. Tua pen ah tua Jesu Khrist hong pai laitakin ah a kikona la un ah bang hiam cih leh, Late nambat 118, tang 20, tang 1 panin ah a tawpna bup ci-in ah, a neu 29na dong hi-in ah, tuni-in ah bang sim nuam i hiam cih leh, Late nambat 118, tang 25 le 26na hong sim ning. Tua Judah mite sakla, tuni-in ah kote hong hun in, save us now ci-in ah a kikona aw uh in ah bang hiam cih leh, Topa aw, kote hong hun in. Hong thum ung, Topa aw, kong thum uh hi. Kote hong daupaisak in. A neu 26na ah, Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta hen. Topa inn panin nang kong phat uh hi, ci uh hi ei guai. Judah mite in, Israel mite in Jesu Khrist hong pai ciang leitung ah a uk Roma kumpi ukna panin ah a honkhia ding sa uh ahih manin, tua bangin ah awng ziahziah in ah, a neu 1 pan 29na sungah zong kimu thei a, i tun ciang na na sim unla, tua tengah kimu thei hi ei guai. Tuni in ah nu le pa, u le naute, bang gen nuam i hiam cih leh, tua amau i up, amau i lamet bangin ah leitungah kumpi gam hong phut loh uh ciang, kal khat sung tawntung maikal ah guai, dinin ah upaten, Satau i committee makaiten zong zasak ei. Hong tung ding Good Friday ah upaten zong zasak, Good Friday kinei ta ding. Tuni a Topa min tawh hong paipa in thupha ngah ta in, hong honkhia o Topa aw ci-a a kiko ziahziahten amau i ngaihsut bangin ah leitung kumpi Roma-te khut sung pan a hotkhiat loh uh ciang, tua mah hong langpang kik uh a, that un, that un ci-in ah a kiko kikte na na hi mawk hi ei. Tuni in thu-um mi nu le pa, u le naute, i Khristian nuntakna sungah lungngai pha kik ni. Tuni a i phatphat Jesu Khrist, i pahtawitawi Topan ei ngaihsut bangin ah, i leitung lungsim bangin ah lei thupha hong piak loh ciang, ahih kei leh leitungah a kimu thei sum le pai neihsa lamsate i lunggulh, ei dangtak hong piak loh hun ciang, khat veivei ciangin ah Jesu Khrist hun lai-a a kikote mah bangin ah i lungkia kha thei inteh. Ahi zongin nu le pa, u le naute, leitung kumpi gam, a kimu thei kumpi gam hong phut loh hang, Topan nang le kei it tawp loh a hong it in ah, ni khat ni ciang tu laitakin ahih leh tua Jesu Khrist tua hun laitakin ah Jerusalem khuapi sungah hong lutin, kal khat sung tawntung gentheih haksatna hong thuakin, galte simmawhna, huatna, etna, satnate hong tuak a, Good Friday hong tungin ah, singlamteh tungah a sisan manpha tawh nang le kei, nang le kei mawhna tang dingin ah Kalvari singlamteh tungah hong si-in, tua khit ciangin ah sihna in lencip zo loin ah thawhkik ni, sihna in lencip zo loin ah gualzawhna tawh ni thum khit ciangin ah hong thokik a, tu-in ah a Pa tokhum taklamah nang le kei a dingin ah hong thumsak i Topa hi. Topa in minthanna le pahtawina tang ta hen. Ni khat ni ciangin ah leitungah a gam phut ding a hong paikik ding a a lamente hi hang. Halleluiah. Tuni in ah nu le pa, u le naute, i Lai Siangtho simna om mah bangin, tukum 2026 kum nisuh nipi i dawn hun laitakin ah Topa nang le kei hong deih hi. Nang le kei hong deih bek hi loin ah, i sung pan a i piang, a piang i tate, i kim i pam ah i sanggam i unaute, i neihsate Topa a dingin ah a piakhia ngam, a phal ngam, Topa in deih hi ci-in ah Topa a dingin ah a kipiakhia ngam, i lungsim, i neihsa, i lungtang a piakhia ngam thu-um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim i nuntakna a thakin thupha hong pia ta hen. Worship makaite le music tumte a tungah hong kahto in ah, dena worship sungah i lasak ahi, Nang na siangtho hi a cih Pasian min phatna la sakhawm ding hang a, tua khit ciangin ah i vekpi in ah ki-ap ni guai, Topa kiangah kiko ni. Topa aw, tukum 2026 kum nisuh nipi Palm Sunday ka dawnna hun sungah a beisa kum tampi tak ka dawnte tawh hong kibangsak ken. Ka nuntakna sungah lano na zat mah bangin, lano na zon mah bangin kei itna tawh hong zong den Topa nang na hi a, tua khit ciangin ah lano a kikhih lai a sut mah bangin ah midangte kei ka kikhihna pan kisut khin, ei kisutkhiat khit ciangin ah midang a kikhihte zong a sutkhia dingin ah Topa nang le kei hong deih in, tua dingin ah Topa kiangah ki-ap in, tua i tukum 2026 kum i nuntakna sungah Topa nang le kei hong deih hi ci-in ah mimal kim khat ciat ei bek kiphal loin ah midangte a sutkhia, midangte dingin ah thupha dingin ki-ap ding hi hang. Mipi i vekpi in ah dingto in ah Pasian min phatna la sakhawm ni. khempeuh tawh. Khutte lamin kong biak vangliatna, vangliatna tawh kidim hi. Vantung khum tungna bang hi. Pasian Tuuno, damna siangtho hi. Nang bang om lo hi. Khuk khempeuhte khuk ding hi. Lei khempeuh in mang ding hi. Vantung mite in zong phat uh hi. Pasian Tuuno kilawm, nang na siangtho. Nang na siangtho hi. Oh. Na min lian phat ciam ngei ngei. Tuni na nei pa. Na hehpihna phanphan ni. Nang na kilawm hi. Na hoihna en cim ngei kei. Lungsim khempeuh tawh khutte lamin kong bia hi. Nang na siangtho hi. Nang na minthang hi. Nang kong phat ding hi. Nang na kilawm hi. Tawntung kumpipa, nang kong bia ding hi. Nang na siangtho, nang na siangtho hi. Nang na minthang hi. Nang kong phat ding hi. Nang na kilawm hi. Tawntung kumpipa, nang kong bia ding hi. I Topa tungah lungdam ko ziahziah ni. Amah sepsaknate hangin lungdam ko khawm ziahziah ni. Eite tang dingin a nuntakna piakkhiatnate hangin lungdam ko ni. Amah tungah lungdam ko ding kilawm hi. Amah pahtawi dingin kilawm hi. Topa, nangmah nong itnate hangin na tungah lungdam. Oh, nangmah nong sepsaknate hangin Topa na tungah lungdam ung. Oh, nangmah nong kipiakkhiatnate hangin lungdam ung Topa. Halleluiah. Oh, oh, oh. Topa, na tate tawh nong om khop manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. Ka hunte uh Topa, ka kipat vua kong thungetnate uh nong dawng a, gualzawhna tawh makaih Pasian na hih manin lungdamin a min siangtho kong pahtawi uh hi. Na minthang tawntung ta hen. Topa, nangmah kong liansak uh hi. Aw, nangmah kong pahtawi uh hi. Tuni-in Topa Pasian aw, kum khatin khatvei ta ka nei uh ahi. Nisuh Nipi ni Topa Jesu, aw, ka Topa Jesu Khrist leitungah gualzo in Jerusalem khuapi sung a lut ni. Aw Topa, nangmah biakpiaknate gualzawhna tawh makaih Pasian na hih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Hong kikhawm mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm mimal kim khat ciat a thakin thupha hong pia ta in. Tuni biakpiakna hun sungah hong kikhawm mimal kim ahi zongin, online panin kikhawmte le Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna tonpihna thupha in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.